Nyarabini nyase kaloni kierelo Nyarabini piye irana kwi kierelo Komano munde do bisa shaka ka kula muso kan wudo aka kula kan nyara kan sinyina na korode amakan ko fede ba mosa na lise de junya muda dondo na mabi ma do to ma do aboni ne ama a hakili bene tabi no tan ni rapote te rap mala shaka na do ma shaka ya de mala fudi ko be amina adibe akonye kwa na ko fulute sigila konoka bon mara yoro wole mafene ngere na kunyatra wole de kinima nyine kawo ngo est-ce que akatunyali fo wole baba uyali ngo ni yana ma mulla nyama nalla o fulute sigila konoka ko tekela kwa mai siamando nya donc wole bara ma sey ko fe doni pour que ni de so wati nana ni ala kan nyuma ji ana mfnesi ay reti men butide so bay ko no Atemeno. Anyi toko. Ona do fanye. Jena ake na sonko di silala. Vraiment. Le duma to ado ko do le kene. Ado de mayati. Ado fu pe diala na lombe. Ko do le. Aw. Ide dia. Asuma no di be moma. Alala obolema. Mba bete wodi de. Wolon fana. Demoso sidni kwa sisemi na nyabansa amake amden demso wona wodo kuma le fam demso nyangi shuma ye le fam we ka shek tere adike yumi ba ko keto mo ka jama hanka kenka ka bulo sema ka kenka feu ogoni mfana konko problem de tibili nyomo dentendi ne wala ni na tele ko sidi kana tibi kana sana cuisine ko bay talon ko subo nyan kaloma e kede di fibi bel ko na dano tu ngalo de fewna ndona kon ko mbala dépense ala ponko na dépense ta tele sabagbe ali sinan madame neke ali buru yana kakara ana cuisine ana ne wolo rokani lance ko nyeti ko mbara dinga kono ala dépense quel yemen qu'elle a bonne fafa ne o nondi alle les dépenses bona alle le courant sarara sene alle gisa binta e kalon ndren ne foli ni wati be amaka muso yilo dépenses ko luma ndren ne foli ni wati be me e ka ji ko nyima ne lela ba ke duma nye ko duya ima na kuma la me e bra bona dia do na kela ikalo obelema note nebra ali safuna nte sona muso yasa ali safuna ngera la sana c'est dire ikana afo ne ku yi muso ta mais ne muso kilo ke charge ko mfa o ketodi na era dana kele masisen o kafsa awra mo bra funa ta kana alaka donc asirambra kuma di me ala ali de muso ba ke wala laptane ndele wodi ko la kadable ko ala visite ke konde madem so kele wonya koro konde nyani ke duma konde suba ajutoro ada duma han me amanu fonye atofo dunyaro po ibra ya da badenti lona no te suni tele anine le misiri kono han me ninka lon ko comportement suma ya lela kalo afuru musoma alala wo tise bena manya suna ne di men finyana yedi mbanya itebo manya itendone mo ande doni mi e bore ankoni ata fe kamaye non atisebe forcer les fois ya nyala e ba furu gela moma fu yi so ala bande mo bero ça c'est obligatoire mais atena fola ne ko luma kalo ne te tunga dugo nama mais ni ala sonama ali so roy ay na le malodi na mana malodi ateda munike yande ana cuisine téléphone no ha burutilu ali malosa ala kala ne burutili ala bala ali malo boro sankala wala ka na sona e yi dusula fa bo malo boro samense net kana dibo men mba yi dusula ndi men fa yena ayelula suna na le makomenya yi to ile onya yi lolun mankan yi lula amai e kalon
kuma do e fola mais moi ta ajila kuma finkedi koni lolo alu ye kelele la mo me na lalu makitila na kele ma boya lunye wallahi me makitila ali sibolo donc ay jo vraiment di ala ni kila poso ay dula suma na le ma ko meye il est jo yoye santan lolu tile tan lolu to dide hein ay miri alama ay dula suma na ko ko ke odi dianye aba fo ikila na numéro ibolo ngili na la sona ma fo de ndagbasi mais ngondi tunya fanya inshallah ibrahim mba nyonko sila Mon bébé Angèle, notre amour Angèle, mon bébé Angèle, notre destin Angèle, en tout cas Angèle. L'ambition n'attend pas. Oui, mon l'ambition n'attend point. Moni mola ma bi, moni mola ma dunyaro, moni mola ma kuni. Kila maloi. Ima ko ka siya usa. Siya usa. Akenditi. Kuri. Woni malota la fulo la wille kanadi. Malabora kele ira sama na wala to yo batunde telesibi. Fulo lo felo. Siya wo tutia. Kuri na jali kala ibara. Akenditi. Ira sama tuti. Baba kitima na wole kala. Wole kala. Yo kuma fomo. Dépense préparé. Bida. Na koma. Awa. Ala ya harige afle. Amina. Dépense ko ikana mina de. Ah? Ay bara me. Maki toro dia nan kande, no te bara me. Ko dépense. Konko. La grande ni ke. Inde gera bara bonema. Igire kana wane. Kabinde kile ina na wati be. Wala entra bara ni ndolla wala bara me ya. Ai Saba. baba. Amba. Ya, kisi. Ana entra baba wa yo. Kenya kan tu. Saba bien. Baba. Dima de bi halama dima soronga. Wallahi. Tubande bande ka. Tabara soma hanga. Kala kare nyembola ko do. Ni sumandina. Ndoni ni sumandina. Kine kula kimala. Allah. Ko men ka bonne go. Mungika. Ni killa wo. Iye mademe. Mbarasi kankema. Ha? Surtout à cause ni men na leti. Sika dun te salela. Nte se bola parce que do ba ke bola. Do ba boler fla do fa. Do ba boler kelen do fa. Tuma be wonyala. Ate bola ler kelen ma de me do ba bo. Aba ler kelen ke do fa ne. Kale baba ke boler kele idalo. Idanya yi. Malon de parce que alala mali. Mais sika le bara de ngishu. La grande. Nya fe woro. Iye mademe. Iye al sulu kutama. Ikala mento sulu kutama. La grande. Kabila ko ka de suivi. Bolo to ka sulu kutama. Ka suivi comme makare. Iye la téléphone ta ya filmer na foni. Otono ando miso akombie. Ngai bo Kenya. Ngere bro complexe abadima kala bali. Ha? Wallahi. La grande ni lo kuma bida. Ikala wala kan yom ben men ke wanya. Mbata treba la yam no de. Kona nare kani akuzi no so position do fe. Muso ye jaman ne ke ma. No, ne gira ya malon tu. Na le ki ma inge ka fakiti ando. Aprendi ra ora. Anka yom ben sila lo do. Ana la. Trava ka kumeya koni maso kumala. Me pole afolo ndina. Koni barakute barabulangi sula. La boga. Tutu barabulangi sula. Awe bali ye fama filmer na dumbolo. Ka telefon mo e fitto mulo.
Moko bataro ina. Meda fegere budabo. Awana gbalo na la kebo na sire ro fo Côte d'Ivoire ka sina mela kan nisineka. Allah. Akono ma le bonye negera le ka anda kili ka fa in ko afa la ke ko kono ma abonde akenya ma ko kono. Kana era fulende kune ko baranda manere budu. Iko ye. Ile sabari. Ikini. Abara na mba fo nko aye menka teso. Ata ya gere ya ta kele o kele. Yo musuke. Sada woto kela di. Ile yoro ma fana yindo. Mba dutu bara do ndusula foi ma dutu do ndusula wulu. Tuna fo nko asisem na sisem. Kele men kerando hali bineke ama jama maka de pas. Abora ka jama yo san fera de gina. Ka banka bulo sema. Amona yendo atesela banando. Amona yendo. Nya fele yi nya ngini parce que ndo msebe yo obishuka mu mba fa inkwaye aya agisumaji anya mi ako nya ngini ndo hambolo wala kisero ma atesoni obishuka mu obayo muyanta fe kale parce que ya nyala nganyele ndali ile ya ngini nye Ma grande to le ma. ile alba ke yoromi action men yenki Wala ndo do asumile ya fe billahi ali gira ya ma ko na flola. Mama da bandi. Ini mana negi tewa? Ha? Afoile kasabi mendo tenye. Ibi le kona tala tenye. Wallahi kala wulam. Ikalo kone gile le famille be gile. Kona tani keme fana pe o teye la le de. Ke wo fini ni abere ni mo. Mama na ina mena wula so yima. Mukilon na ala iba ikala to basola de ikala to basola de ko ba ke kanino ala to di feu ayo la ala kun feu ko ala le ki di enye kanike la de kan ka siele kono ay do ala soro ka kono te fudu kono ko ala le ki lo ala ha njabike na wala ka accident ne no te mala ulama accident mo mini fila la accident kela ala ba de fila la accident o boni mi duya tinya nan ko accident e ka ma mini ba le accident ala ba de accident to kala e ka na men kele yere la wallahi na animi sa men don palla suron tesno ile kasabia men no ni ha kala men fudu ko le makka wala ko ala to iti yere mina na ko kana to iti yere mina fudu nke iya tam ko ma ko no boro nde e kan yi ka ki yere la anya yere kono kambi don ko do ya dali ko ki la pai kero tim pai ko kona ta kana rela masu ye folo e jaw kan ko ka ti fi ko na ikalo nke mankende mo igala amankende la ilaha illallah e mo ada mai do ya fo we tawu yalla amankende fe anyi jamankende wala no ke wa ko na te higetigela he ke ba jankaro ni karo saba karo woro ke la jankaro na te kene la fe ni na ne fudu saka kan fudu za yanyin nali me ite tola ke la fudu kono kakanin ke ko nyomo di kono ta ko kuki ke mankene ile ko fone lo ki ke mankene mama da ba ile men ko lo ki ke ma yi wuya fu ba wona ni le wuro tanya abraham so bora fudu mo so ko na male te ko ba na male jankoro simi ka jankoro me mo yi kan mi ya me no yi wuya fu wallahi na ne le bara sansia mankene ne le kalo ne kunyi ko amankene ka sansia mankene ne isi ni ko amankene ile da ko solo la ne lo ngene meni ke ko kuya sutura nya keji kia sutra ile kanike ke ko kia sutra ile kanike ki ile ni alabla yona awaye wodike amana na worodi yona yarabini ini alate ni yarabade nyonte ye wodo mani ye kan ni kuma do fi ne badani te mama da ba itotola ne baraya o kuma te itotola yande aha ne sunu tele misini le kon
Ma cabara me c'est la conduire. Fakar ça. Adem solo nanikala, adem solo nanikala. Ne total les kai. Et comment t'es? Ma ramène ni le la même. L'ambition